Primeiru-Ministru Kay Rala Xanana Gusmão, tersa ne'e, partisipa iha Konsellu Koordenasaun Territoriál ba elaborasaun Planu Dezenvolvimentu Servisu Munisipál, OJE 2027, ne'ebé organiza husi Ministériu Administrasaun Estatál iha JL World, Dili. Eventu ne'e halibur membru governu sira ne'ebé reprezenta husi liñas ministeriais relevantes, nune'e mós prezidente autoridade munisipál hotu-hotu, inklui Rejiaun Administrativa Espesiál Oekusi Ambeno. Iha serimónia ne'e, asina mós akordu entre Ministériu Administrasaun Estatál ho Ministériu Solidariedade Sosiál no Inkluzaun, no mós ho Komisaun Anti-Korrupsaun. Ministru Administrasaun Estatál Tomás Cabral foka liu ba pontu prinsipál tolu: proposta orsamentu munisípiu nian, rezultadu konsulta ne'ebé Ministériu Finansas hala'o, no relatóriu ne'ebé aprezenta husi Ministériu Finansas, ne'ebé rezulta husi konsulta no atividade partisipasaun públika ne'ebé hala'o iha munisípiu hotu. Iha nia reprezentasaun, diskusaun iha pontu tolu. Koezaun territoriál ne'e, proposta orsamentu munisipál sira, no konsiderasaun rezultadu husi konsulta sidadania ne'ebé Ministériu das Finansas maka prezide iha munisípiu hotu-hotu. Sei simu mós relatóriu husi Ministériu das Finansas liuhusi servisus ka konsulta sidadania ne'ebé sei halo, iha ne'ebá mak sei rekomenda prioridade saida de'it mak sai nesesáriu ba prosesu orsamentu servisus munisipais sira-nian. Iha diskursu, Primeiru-Ministru Xanana Gusmão husu ba partisipante sira no autoridade lokál sira atu dedika an diretamente ba komunidade rurál no akompaña didi'ak nesesidade loloos populasaun nian. Nia subliña, preokupasaun sira-ne'e tenke inklui iha planu prioridade anuál atu nune'e dezenvolvimentu bele to'o duni ba komunidade rurál sira. Tudu husu maka estrada, bee, eletrisidade, eskola, saúde. I ne'e mak tenke iha imi-nia kakutak. Ne'e duni mak la'ós hela de'it iha sede munisípiu. La'o ba. La'o haree, ita haree tiha ita-nia wa'u la'ós nune'e. La'o para bele hatene planu saida maka husi postu, husi suku sira aprezenta mai. Aprezenta tiha mai, diskute, i ne'ebé mak prioridade ba tinan ne'e. Hotu-hotu hatene, i ne'e prioridade ba tinan ne'e. Maibé ami, imi, i ne'e halo tiha tinan ne'e, imi tinan seluk mai. Klaru. Ita bele buat iha vila laran, povu moris nafatin. Povu hein. Imi di'ak, imi hetan tiha ona ukun-an. Ami sente grasa. Imi la vota, 99 imi la vota. Ba ukun-an ami vota. Nusá mak imi fali integrasi? Ami integrasi hela ho bua ho malus, ho hamlaha, estrada aat, eskola la iha, moras mós la iha. I ne'e mak tenke imi tau iha imi-nia ulun para la'o hale'u. Labele haree de'it mak iha vila laran, munisípiu ne'e. Haree, oh, irmã, oh, postu irmã, oh, irmã, falta. Bainhira imi mós hatene katak iha ne'ebé mak prioridade liu, kuandu husi postu sira aprezenta planu. Hatene irmã ne'e, atu nia ne'e, lae, nia atu, ba, entaun. Loos duni. Entaun, sira ne'ebá, halo ba tinan ne'e, imi-nia tinan mai ne'e. Inisiativa ne'e refleta governu nia esforsu ne'ebé kontinua nafatin atu hametin koordenasaun, desentralizasaun no prestasaun servisu públiku ne'ebé efetivu iha nivel munisípiu.